Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Motosikalisme. Kita dalam segmen Tech Talk bersama Dr. Yahya. Kali ini kita akan berbicara tentang kelengkapan asas bagi seorang rider dan secara spesifiknya kelengkapan untuk berlumba. So, dipersilakan Dr. Yahya. Hey babe. Ya, okay, terima kasih. Okay, penonton-penonton di sana. Okay, hari ini kita nak bercerita sikit tentang kelengkapan seorang penunggang motosikal, rider. Okay, apa yang diperlukan untuk kekal selamat, stay selamat, sama ada di jalan raya ataupun di track. Okay, of course lah kita mulakan dengan, biasanya kita akan mulakan dengan helmet. Jadi saya ada simpan of course dalam helmet bag. Kalau kita ada helmet yang baik, okay, mungkin mahal sikit, okay, kita akan simpan dalam helmet bag. Okay, jadi okay, ni brand Kabuto, okay, oleh OGK, model RT33, helmet sangat ringan, okay, dan of course certified for racing, ECE 2205, okay, so memang boleh bawa untuk racing sampai level World Superbike dan juga MotoGP, okay, ECE. Kalau kita nak pakai, kita akan tarik ni, tarik keluar, okay, dan angkat ke tepi, okay, dan sarunglah. Tapi yang paling musak sekali bila helmet ada macam-macam jenis. Jadi kalau macam saya ni, saya selalu track rider lah. Jadi apakah yang musak daripada segi track riding? Bila kita tunduk, bongkok, kita boleh nampak depan. Jangan bongkok tak nampak depan. Jadi helmet-helmet racing biasanya eyebrow dia tinggi. Jadi kita boleh bila tunduk nampak. Biasanya kalau helmet-helmet touring, eyebrow dia rendah sikit sebab kita akan posisi tegak dan untuk matahari kurangkan silau. Jadi itu different ciri-ciri. Dan biasanya helmet racing ni bising sikit. Kenapa bising? Ni terbalik sebab lubang angin banyak untuk menyejukkan kepala. Jadi ada venting angin kan. Okey. Belakang semua jadi so macam-macam lah venting yang ada pada helmet racing ni, dan dia akan bising sikit. Tapi bila racing pakai earplug. Okey. Kalau helmet touring dia mungkin tak seringan. Kenapa helmet racing tu ringan? Sebab memang di-engineer untuk ringan supaya leher tak penat bila racing. Okey. Tapi bila adakah helmet touring tu berat? Tak berat juga, tapi keperluan untuk ringan tu tak mustahak. Keperluan untuk dia stabil, dan bila atas kepala tu orang putih kata carry its weight well. Maksudnya berat dia tu sangat sangat stabil di atas kepala. Jadi bila kita pusing ke apa, dia tak rasa berat. Jadi ada pula yang pakai open face kan. Jadi ada banyak jenis lah. Okay. Kalau kita naik cruiser, mungkin kita akan pakai helmet setengah. Jadi macam saya track riding, saya akan gunakan helmet racing, okay, dengan diffuser belakang, okay, untuk stabil kan angin apa semua kan. Dan kalau yang terbaru helmet ni boleh cabut, kalau apa-apa emergency boleh cabut. Okey, jadi inilah helmet racing, contoh-contoh helmet racing. Okey, biasanya bila kita berlumba, kita akan berpeluh. Okey, jadi saya akan pakai mask lah, okey. Mask. Okey, ada orang pakai dekat bawah sini, kat sini. Jadi saya akan pakai kat bawah mulut lah, saya boleh bernafas. Okey, yang mustahak ni supaya muka saya ditutup dan peluh tu tak jatuh ke bawah. Okey, jadi ada banyak-banyak jenis lah. Okey, material, okey. Pilihlah yang mana yang sedap untuk kulit, supaya bila sedap di kulit kita tak rimas dan tak distracted. Sebab attention span tu, distraction tu tak ada. Okey, bahasa menunggang tu sangat mustahak. Kalau kita terganggu, gatal ke apa, kita tengah bawa motor laju kan, so bahaya. So kita kena cari yang sesuai. Okey, glove pula. Glove zaman sekarang ni, okay, macam-macam protection, ada knuckle protection carbon. Okay, yang material dia ada berbagai jenis, ada kangaroo. Tapi saya prefer jenis baru sekarang ni, memang lembu, cowhide, tapi cara dia treated bila kita borak dengan
Cik Afzal oleh IZ2 kan, dia bercerita kat saya tentang teknologi membuat leather ni sendiri. Mungkin dulu kangaroo tu adalah ultimate, tapi sekarang ni kalau gunakan lembu pun dah okey, sebab cara dia orang treat leather dan juga proses leather tu dia boleh dapat leather yang nipis tapi kuat, dan juga jenis yang tak berkedut, yang macam kangaroo lah. Walaupun kangaroo tu lagi baik lah, of course dia bila jatuh tak panas, susah koyak dan ringan, tapi mahal lah. Tapi leather lembu sekarang pun dah hampir sampai level tu. Jadi berbagai protection, okey, di jari, okey. Tapi ada ventilation, angin boleh masuk lagi untuk menyejukkan tangan, dan juga okey, sini pun, dan juga okay, banyak velcro, okey, untuk sesuaikan tangan, okey. Kita je tengok boot. So yang paling besar pada saya mesti ada toe slider sebab kelapa pal, okey. Yang ni akan bersagat dulu, okey. Lepas tu tapak dia adalah anti slip, petrol resistant, okey, oil resistant, okey. Lepas tu ada torsional flex control. Ankle kita atau buku lali kita dikawal supaya tak flex terlebih, takut kalau apa terjadi jatuh patah kan. Dan closure system, okey. Ada yang double boot, tapi yang macam saya punya ni single boot, okey. Dan of course saya akan pakai stokin lah. Biasa saya akan pakai stokin shorty, okey, pendek. Okey. Dan velcro. Okey, zip di sini. Okey. Ada perbezaan Doktor antara boot untuk racing dengan untuk riding biasa? Okey, biasanya boot untuk racing dia akan ada torsional ankle protection system ni. Okey, untuk tak kasi terplay on. Okey. Dia tak boleh pusing lebih, okey. Mungkin dia boleh pergi depan belakang pun ada limit dia. Jadi kaki kita tak rosak. Dan protection kan, tepi kiri kanan semua ada. Okey. Dan ada protection ataupun gear shifter, punya pad pun ada juga. Tapi kalau ni racing, kalau bukan racing biasanya tak perlu sangat ada torsional system ni, dan biasanya armor yang kat sini pun kurang lah. Sebab kita bukannya dalam keadaan yang situasi yang mungkin accident lah, kita tak boleh cakap apa, tapi biasanya touring untuk comfortable. Okay, so additional guard ni tak perlu ada. Okay. Kalau pada glove tadi pun, kalau musim sejuk glove biasanya panjang, gauntlet dia panjang. Tapi kalau untuk racing biasanya panjang setakat panjang inilah, dia tak panjang sangat sebab tak perlu panjang sangat itu. Dan biasanya glove racing ni memang betul penuh dengan protection. Okey, kita tengok pakaian dalam pula. Tadi kalau pakai helmet ada pakai mask kan. Jadi kita pakai inner suit. Jadi dibuat daripada kain yang licin, cuba rasa licin sejuk kan. Jadi kita pakai kat dalam ni untuk apa? Sebab senang nak pakai leather ni, nak masuk. Kalau tak ada ni boleh lah, tapi nanti melekat-lekat dekat 20 minit. Nak pakai suit je dah setengah nafas habis. Jadi kalau kita pakai yang licin, masuk zup, senang. Okey, pakai stokin, pakai ni, jadi masuk, senang. Kalau badan berpeluh macam mana Doktor? Sebab ni kain dia quick. Okey, jadi dia cepat kering. Memang cepat kering. Secepat kita berpeluh, kalau kena angin, cepat tu dah kering. Lagi satu pun, leather ni perforated, maknanya berlubang-lubang. Jadi kita ni bukan duduk Europe. Jadi kalau Europe, janganlah beli perforated. Habis sejuk kan, tak tahan kalau cuaca sejuk. Jadi kat Malaysia ni sentiasa je panas, jadi kita beli yang berlubang-lubang. Okey. Jadi suit, inner suit ni sangat mustahak. Ada yang single suit, masuk daripada belakang, ada yang masuk daripada tengah. Daripada tengah tadi saya tak ada contoh sini, masuk ke tengah zip. Ada juga yang double layer. Okey. Ada juga suit yang double, two piece. Kan, jadi macam saya suruh pakai one piece. Pada saya dah biasa. Saya selalu main di track. Jadi pada saya pakai one piece ni lagi selesa, sebab kalau dua nak ikat, nak sambung apa, tak rasa secure. Pada saya paling mustahak untuk rider kalau bermain track,
satu knee slider lah. Okay, jadi warna lain-lain nampak cantik sikit. Ni berapa lama boleh tahan? Orang banyak tanya. Saya latih macam seorang atlet berlatih. Jadi biasa knee slider ni akan bertahan dalam berapa hari je. Kalau intensif, 1 hari dah habis. Biasa saya akan cari knee slider yang tak terlalu keras. Okay, kalau terlalu keras, dia kurang rasa. Bila corner tu, kaki tu, lutut tu bergerak-gerak sebab dia keras. Tapi tahan lama. Jadi saya pilih yang medium. Yang paling sedap sekali soft. Tapi soft rasanya kalau kita sagat gila-gila, kalau sepang track dia 3 jam dia habis dah kan. Itu pun biasanya soft tu mahal, 200-300. Macam ni baru RM50. Medium. Bising-bising juga, tapi bising dia tak mengganggu. Kalau hard tu sangat mengganggu, bising. Dia tahan lama. Yang soft lah senyap, tapi sesudah dah habis. Yang macam ni boleh lah. Jadi dia ada bunyi, kita tahu yang kita dah sagat lutut. Okay. Lepas tu of course ada elbow slider kan sekarang kita pun elbow slide semua kan. Jadi elbow slider ni pun boleh tukar. Boleh ada aksesori boleh tukar. Jadi yang first generation suit yang ada elbow ni, slider ni tak boleh tukar. Berlubang dah kena repair. Jadi sekarang ni bagus lah, dia orang pun dah ada fikir kan. Jadi kita boleh tukar. Lepas tu suit sekarang macam ni, okey. Ada protection dia ada, okey. Okay, di belakang ada hump, okay, ada protection. Tapi bila racing sekarang banyak diwajibkan untuk pakai back protector back protector. Jadi saya pun bila racing pun saya pakailah. Okay, memang rasa selamat dan suit tu lagi sendat sikit supaya tak bergerak. Dia kalau ada armor ni semua ni, tapi kalau suitnya tak size betul, tak guna. Sebab kalau dia bergerak, nanti tulang kita pun bergerak sekali. Jadi dia mesti armor dia mesti stay. Jadi kalau kita jatuh ke apa ke, armor tu bergerak, tulang kita pun sekali ikut bergerak, kita tak mau. Okay. Jadi tapi yang terbaru sekarang ni kita ada air suit, airbag suit. Macam mana deploy dia? Dulu mungkin masa mula-mula saya ingat lagi, deployment dia ada tali ikat pada tangki ataupun triple motor. Kalau jatuh dia akan deploy. Tapi yang baru-baru ni semua ada GPS tracking. Dalam dia tengok keadaan berapa pusing, macam mana, ada accelerometer. Jadi dalam masa 0.05 saat macam gaban lah, dia akan deploy. Dia ada bateri dalam tu. Dan bila dah sekali dah deploy, boleh pergi hantar balik pada manufacturer, ada Inizi ke, Alpine Star ke, dia akan repack balik baru. Tapi suit-suit yang macam ni mahal. Kan? Tapi selamat lah. Dulu pakai tali, sekarang tak, sekarang pakai elektrik. Ada elektronik kan. Jadi macam ni saya banyak pakai IZ2 lah. Dia pun banyak sponsor kan, jadi banyak tolong. Jadi suit dia memang high quality, very high quality, very world class. Design pun cantik, okay, latest. Lepas tu fitting pun sedap. Sepanjang saya pakai IZ2 tak pernah mengecewakan lah. Fitting dia kebanyakannya dia memang kita boleh beli yang custom. Ada jenis suit lah, saya tak kata IZ2 saja. Walaupun dia branded name atau non branded, kita boleh pilih untuk custom made. Jadi ikut saiz badan kita, crouch kita, bongkok kita macam mana, kita boleh pilih. Dan juga kalau kita nak off the shelf, terus pakai pun ada. Biasa Denizy kalau kita beli yang premium ni, kita pakai dah sedap. Tapi kalau mungkin tangan kita terpanjang ke, bukan panjang tangan ataupun kaki kita pendek ke apa ke, okey, biasa kat kedai-kedai ni dia ada tailor dia sendiri, dia boleh on-site customizekan. Jadi pada saya yang paling mustahak sekali, bila kita beli suit, kita mesti pilih kerana apa tujuannya, touring ke, track riding ke, sport riding ke, racing ke sendiri. Sebab kalau beli suit yang tak certified, nanti scrutineering bila check tak lepas kan, dah sia-sia bayar entry fee, dah tak boleh race. Okay? Jadi helmet apa semua sama juga. Jadi kita tengok tujuan untuk apa kita beli. Jadi kita beli yang berkesesuaian, dan bila kita tengok kedai tu kat situ ada tak tailor dia sendiri, kita boleh customize ikut kesesuaian kita. Sebab kalau dia tak ikut bentuk badan, takut nanti bila kita tengah riding tak selesa, dia bergerak-gerak. Dan jatuh bila bergerak lagi teruk. Macam saya cakap tadi, armor tu bergerak atau mana-mana bergerak, takut tulang kita pun ikut bergerak sekali. Itu mustahak sekali.